Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Bu UA TV, biz sizlerge Ukraina aqqında tarif etemiz. Bugün martnıñ 21-i, salı künü. Ukrain jurnalisti Roman Suşçenkonıñ deñiştirilmesi ya da azat etilmesi aqta muzakereler devam ete, dep bildirdi adliyeci Mark Feygin. Qayd etkeni kibi, imayesi bu işte halqara basqığa ümüt besley. Hatırlatam, Ukrinformnıñ mahsus mühbiri Roman Suşçenkonı bıltır sentâbr ayında Moskvada yaqaladılar. Rusiye FSB hızmeti onı casuslıqta qabaatlay ve ukrain istihbaratınıñ hadimi olaraq saya. Suşçenkonıñ özü bunı red ete. Ukraina Mudafaa nazirliginde de mühbirniñ istihbaratqa alâqasını red eteler. Moskva Lefortov mahkemesi yanvarde ukrainlini daa üç yılğa apiste qaldırdı, aprelniñ otuzına qadar. Umerovnıñ işi, imayeci degil, şaattır. Nikolay Polozovnı İlmi Umerovnı qorumağa aqqında marum ettiler. Moskvağa nezareti altında olğan Qırım mahkemesi advokatnı şaat statusına keçirdi, dedi Polozov jurnalistlerge. Dey ki, qararnen razı degil ve oña İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesinde itirazını bildirecek. Umerovnıñ işi aqqında aytacaq olsaq, taqiqat soñuna yetken. Yaqın vaqıtta qabaatlayıcı qararnı prokuraturağa berecekler, dedi Polozov. Hatırlatam, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini İlmi Umerovnı işğal etilgen Qırımda Rusiye topraq bütünliginiñ bozuluvına çağıruvları içün maküm ettiler. Bıltır mayıs ayından taqiqat altında buluna. Eki biñden ziyade milliarder, Forbes mecmuası dünyanıñ eñ zengin insanlarınıñ cedvelini aşkâr etti. Bunıñ ile cedvelge altı ukrainli kirdi. Eñ zengini, madencilik magnatı Rinat Ahmetovdır, dört buçuq milliard dollar barlığı ile 359-ncı yerni alğan. Yıl evelsi ise 771-nci yerde turğan edi. Bunıñ ile cedvelge Gennadiy Bogolübov, Yuriy Kostük, Konstantin Jivago, İgor Kolomoyskiy ve Viktor Pinçuk ukrain bayları kirgen. Dünyanıñ eñ zengin insanları arasında birinci yerni ise Microsoft şirketiniñ tesisçisi Bill Geyts qazanğan, onıñ barlığı 86 milliard dollardan ziyadedir. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Kongressindeki oturımlar, Qırımda körgenimiz Rusiyeniñ öz areketlerinden ola bilecek nasıldır bir aqibetlerden qaçmaq niyetini isbatlay. Bu üç belgisiz yeşil adamçıqlarnıñ celp etilmesi, Ukrainanıñ bölünmesine yönelgen malümat edi. Rusiye Qırımnı Ukrainağa qaytarmadı ve bu kibi niyeti olmağanı aqta dünyağa defalarca aytqan edi. Eminim, olarnıñ noqtaiy nazarına köre bu esas milliy menfaattır, yani Ukraina Rusiye devletiniñ bivasta merkezden uzaq bir yeridir ve Kremlniñ daa da miqyaslı maqsadınıñ qısımlarından biri Ukrainanıñ özüni belgilevine tesir etmesidir. Qırımda körgenimiz Rusiyeniñ öz areketlerinden ola bilecek nasıldır bir aqbetlerinden qaçmaq niyeti isbatlay. Bu iç belgisiz yeşil adamçıqlarınıñ celp etilmesi, Ukrainanıñ bölünmesine yönelgen malümat edi. Rusiye Qırımnı Ukrainağa qaytarmadı ve bu kibi niyeti olmağanı aqta dünyağa defalarca aytqan edi. Eminim, olarnıñ noqtaiy nazarına köre, bu esas milliy menfaattır. Yani Ukraina Rusiye devletiniñ bivasta merkezden uzaq bir yeridir. Ve Kremlniñ daa da miqyaslı maqsadınıñ qısımlarından biri, Ukrainanıñ özüne belgilevine tesir etmesidir. Evel SBU, LNR terroristik teşkilâtınıñ maliyeviy destegi shemasını aydınlattı. Şahsiy naqliyat şirketi Ukraina nezareti altında olmağan territoriyada çalışa ve aqçanı bergi şeklinde qanunsız silâlı teşkilâtlarğa ödey edi. Vesiqa azır, amma kesen-kes qarar daa çıqarılmağan. Yuliya Samoylova Kiyevge ğaliba kelmeycek ve Rusiyeni Yevrovideniyede temsil etmeycektir. Ukraina havfsızlıq hızmeti Rusiye yırcısına memleket kirişini yasaqlağan vesiqanı azırlağandır, dey hızmetiniñ başı Vasiliy Gritsak. Redniñ sebebi, Samoylova qanunsız sürette Qırımnı ziyaret etken edi. Qırımtatar tilini rağbeleştirmek ve balaçıqlarğa ciddiy şeylerni tarif etmek, Kiyevde nevbetteki aile oquvları keçti. Tedbirniñ baş musafirleri ana-babaları ile kelgen küçük qırımlılar olğan. Masallarnı ise olarğa Ukraina haber siyaseti naziriniñ muavini Emine Ceppar oquğan. Balaçıqlar ile birlikte onı bizim mühbirlerimiz de diñlegen. Ulaçığım, balaçığım, ne içün sen ormanğa keldiñ, ne içün mında zeerli ot aşadıñ? Ciddiy ükümet memurnıñ süretini Emine Ceppar bala ekecisi sıfatına deñiştirdi. Küçük qırımlılarğa ana tilinde masallarnı oquy. Böyleliknen yalnız qırımtatar tilinde edebiyatnı rağbetleştirmey de, masal qaramanları yardımı ile balaçıqlarğa müim şeylerni ögrete. Ya svoim detyam çerez skazki sama donoşu te, Öz balalarıma masallar vastası ile şimdiki Ukraina vaziyetini añlatam. Sanki dersiñ er şey yerinde dep ve balanı sert şaraitlerinde östürmek menim içün doğru bir şey kibi körünmey. Olar bilmege aqlı. Til, ebet, uyğunlaştırmalı. Bugün masal vastası ile olarğa kelecegimiz içün küreşmege kerek olğanımıznı añlatmağa tırıştım. Başqa tilge yönelsem, deñişmem, öz tilimni yoq etmege yol bermem. Tuvğan tilge sevgi aqqında şiirlerni ise balaçıqlar özleri oquğan edi. Birazdan balalar ustalarnıñ yardımı ile kitapçıqlar içün şeritlerni yapqan. Berется straniçka knijnaya. Kitap saifesi alına ve böylece şeritçik çalışa. Kitap qapala, mına bizim şeritçigimiz. Balalar ise bugün endi onı yapqan edi. Yapqanları bu. Öz ellerinen yasağan şeritçiklerni balalar özlerine alğan ve ana-babasız ösken balaçıqlarğa özünden bahşışlarnı qaldırıp ketkenler. Mı zbiraem knıjki, Oquvlar vaqtında kitaplarnı toplay ve bala evlerine yollaymız. Tedbir kirişi er vaqıt bedavadır. Amma er kesge, imkânları olsa, ailesi olmağan balaçıqqa kitapnı ketirmege rica etemiz. Aile oquvları endi adetiy olğan. Hayriye maqsadından ğayrı, kitapnıñ ve ev tasiliniñ emiyeti aqqında hatırlatalar. Teşkilâtçılarnıñ planlarında teşebbüsni Ukrainanıñ çeşit şeerlerine tarqatmaqtır. Ekologiya beşerligi, yeşil naqliyatqa yol. İslandiya, İsveçiya, Norvegiya ve Qıtay ile bir sırada Ukraina elektro arabalarınıñ inkişafı boyunca top beş memleket cedveline kirsetilgen. Mütenasip cedvelni elektronaqliyat aqqında InsightViz noqta com eñ büyük mustaqil neşiri aşkâr etti. Bunıñ ile saytta qayd etilgeni kibi, Ukraina Şimaliy Avropanıñ diger memleketlerini elektro arabalar içün infrastruktura inkişafı boyunca da ozıp keçe, şu cümleden Poloniyanı da. 2017 senesi mart ayına memlekette yeşil maşinalar içün altı yüzden ziyade yüklenüv çalışa. Bunıñ ile ekologik naqliyatqa ükümet destegi de müim, daa doğrusı, bergilerniñ lâğu etilmesi. Kiyevde patrul politsiyasına insanlarnı qabul eteler. Saflarğa qoşma olaraq 1270 insannı yazacaqlar, dep bildire politsiyanıñ matbuat hızmeti. Boş yerlerniñ tolduruvına yarışnı yaqında İçki işler nazirligi ilân etti. Qayd etmek kerek ki, patrul politsiyası paytahtta 2015 senesi iyül dörtünde işke başladı. Ukrain yollarında yañı trenler peyda olacaqtır. Qıtay devlet şirketi Ukrainanı öz trenleri içün elverişli çarşı olaraq saya. Bu aqta Facebookta Ukrzaliznıtsâ idare reisi Voytseh Balçun bildirdi. Ukraina bir bölükli 100 trenni sınaycaq. Onı Aqrusiye içün işlep çıqardılar. Bundan da ğayrı, Çin mütehassısları olğan trenlerniñ zemaneviyleştirüvine celp etilecek. Bunıñ ile biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile qalıñız, sağlıqnen qalıñız!